eningizimu enyakatho empumalanga entshonalanga la kufinyela khona lelikhasi lingumsakato empeleni lohamba embili evela eSwatini evela bomakhelwane nangesheya kwethlwandle ngadiasporas siyandvusela ngamono isibongo sami angihambi ngedwa ke kulehlelo ngihamba with the great hlula madimoni lolapha itule embekelweni iphephethe kusile kushonile lapho nje uyithasa khona ngesikhathi osasa ngaso iyafinyelela kuwe ngiyacela uvusele naba babukele emakhaya siyabonga kakhulu Moloyi siyabonga kakhulu my brother egameni lika Jesu what an opportunity kuhlalisana kunye nawe phuthu omkhulu nembuke lapha ekhaya khona siyakubingelela kakhulu umbukeli lapha ekhaya egameni lika Jesu ngumprofeti wakho lo ngumprofeti ngifila amadimoni egameni lenkosi Moloyi sasibuyile phephethe sasibuyile bese kaze babukeli ngiyabona bese basho nje ukuthi awusoshona kuphi umprofeti kani ukhona umprofeti waNkulunkulu nje singena namhlanje esihloko lesimcwa kakhulu because now phephethe ngifuna ukuthi babukeli emakhaya lapha nakubani even students la umuntu akhone ukuthi ayibambe lenzaba lesitawukhuluma ngayo namhlanje ukuthi uyini umprofeti sitakhuluma in a context esi uyinje umprofeti bese siyabuya sithi eveni ke ubese ke irole yemprofeti bayini asasiqala bobethi yini umprofeti kahle kahle kuwe nje ngekumati wakho ukuthi umprofeti uba yini simo lesikanjani sibonga kakhulu my brother ngibonga kakhulu phuthu lomkhulu umprofeti phuthu lomkhulu noma ngabe lenzaba prophetic ihamba kancane iphelelwa ngemandla abantu bayikhuluma ngendlela bayikhuluma ngayo labanye Moloyi bayikhuluma out of ignorance ngekuthi bede lwadi ngeprophetic egameni lenkosi so angichaze Moloyi ngibe ngingaqala lokho ukuthi umprofeti Moloyi is a person that is chosen by God is a person that is chosen by God and inspired by God to deliver his message warning and guidance to his people egameni lenkosi so ke Moloyi ngifela ukuthi umprofeti ngumuntu lo muntu ukhetha uNkulunkulu umprofeti akadibeki madala umprofeti akatigeti akadibeki kule office ngeke sikubalekele lokho ukuthi sesisemalangeni lakhona nalabanye Moloyi sebayatibeka ke phake ngifuna ukukhuluma umprofeti lengimatiko nangumprofeti lenguye egameni lenkosi umprofeti nguna ngumuntu khetha uNkulunkulu uphinze abe inspired by God to deliver his message lo muntu udeliver a message umbiko lovela uNkulunkulu aphinze adeliver a warning seqwayiso uNkulunkulu afuna ukuqwayisa ngaso umhlaba ngabe bantu Moloyi sebaphumile endleleni lefanele singakanze uthumela umprofeti ukuthi athule seqwayiso egameni lenkosi aphinze adeliver a guidance noma ke indlela yeqonzisa bantu baNkulunkulu ukuthi ngifuna baphile kanje kulesikhathi lesi bangakwenti lokhu bakwente lokhu I think you are answered Moloyi no sesivele prophet ukuthi wedlulisa nje umlayito ovela kuNkulunkulu uphinze uqaphese abantu and issue out ema warnings hallelujah now kule office lelo limcwa kakhulu ngoba siva ngathi live liyayidinga hallelujah liyamdinga umuntu lotha ukwati kuletha le guidance lebuya uNkulunkulu ngoba silambele kuva live la hallelujah now le role yemprofeti even in a country especially nje angicela ukuthi nje sikubeke nje ukuthi evenje fana seSwatini lebumcoka ne presence yemprofeti bumcoka bake yini nale role yakhe la even prophet Moloyi what a question ngiyawuthanda lo mbutho lo phuthu omkhulu though Moloyi sometimes ubukeka ngathi umadima nekuphendula so but nje ngiyawuphendula phuthu omkhulu ngoba umprofeti Moloyi njoba iqale ngichazile ngathi umprofeti uthunya uNkulunkulu ukhetha uNkulunkulu ukuthi adeliver i message noma kwesibili adeliver mhlawumbe i warning aphinda deliver i guidance egameni lenkosi umprofeti Moloyi kubuhlunga lokho ukuthi akakhulumi into lefuna nguye akakhulume into lechaza yena akakhulume into lejabulisa yena kutakwendeka uNkulunkulu akhulume ngelive akhulume into letingamjabulisi ngelive kepha umprofeti kufuna akubeke njengoba kunjalo hayi ngekwesaba ukuthi batawuthina basemagunyeni ngale prophecy uNkulunkulu ayithula ngemprofeti wakho so ke Moloyi irole yemprofeti in a country egameni lika Jesu Christ it is deeply spiritual and foundational especially in guidance
leading the nation towards righteousness, justice and alignment with God's will egameni lika Jesu. Mangikhuluma moloyi nemsebenzi yomprofeti ikakhulu kakhulu eveni. Umprofeti moloyi ungena kulesikhathi la khona egameni lenkosi uNkulunkulu afuna ukukhuluma nebantu ikakhulu ukuthi abaguide egameni lika Jesu utaka moya moloyi uthi nekuphila bungcwele. If a nation seyibaleke ebukhoneni baNkulunkulu, if sive moloyi sesiyekele bungcwele, if sive moloyi sesikhuluma sesiphendukele etithikweni, simakathe uthuma umprofeti uthi ahambe akhulume nalabasemagunyeni lokuthi simakathe uthi akakufuni lo, simakathe ufuna kushaya, simakathe is angry egameni lika Jesu Kristu. Aphinze umprofeti atshela sive ukuthi asiphile noma asi-align nebungcwele nebukhona baNkulunkulu moloyi. Ngiyethemba ke prophet ngicabanga ukuthi on that account ebabukela emakhaya bayativela ukuthi umprofeti ke irole yakhe evenini so base kubona laba prophet ke ebakhuthala basemagunyeni is because uNkulunkulu afuna ukucondzisa live ukucondzisa esive sakhe kahle unamolo iphutho omkhulu usakhuluma nje umprofeti is not just a religious figure nje egameni lika Jesu but a national voice of truth egameni lika Jesu. Umprofeti moloyi ungelive imali impimbo le live leliqiniso lokuthi ngoba moloyi indzaba lenkulu ithi umprofeti kufuna enjani ufuna amele liqiniso kusikhathi amele liqiniso kungasiso amele liqiniso bampersecute amele liqiniso bamthanda umprofeti moloyi akusile umuntu lothengwako kuze athense liqiniso ngoba le message ayikhuluma ko akusiyo lefuna ngiyo akusiye lemchazako egameni lika Jesu. Kepha umprofeti ukhuluma inhliziyo yaNkulunkulu uphinze moloyi umprofeti intercede akhulekele live egameni lenkosi alikhulekele towards righteousness egameni lenkosi alikhulekele if there are some challenges that the country is going through umprofeti nguye longenelelako bese ukhulekela live egameni lika Jesu Kristu. Ngiyavakala futhi ngifuna ngena ke kulomunye umuntu odwa sakafiki kuleyo mbuso leyo sengifile ukuthi as a prophet uyaphakamisela ukuthi live likhululeke ukuthi intercede le live uphinze ufake iqwayiso kanjalo uNkulunkulu lafuna ukukhumeseza kusesho umprofeti waNkulunkulu. So when it comes now to the CV breaking down to ema individuals them families abo who also want to hear the word of God ungena kanjani umprofeti lapho noma lo muntu moloyi ngingawuva kahle but nje ngitawuphendula ngendlela lenguva ngayo ngoba moloyi masikhuluma ngesive sikhuluma nganabantu each and every person ngoba moloyi live kuze libe live akusilo live because there is the sky there this vegetation and trees yabona but live ngoba kunebantu masithi we talking about a nation sikhuluma ngalabantu amen so ngemoloyi nemuntu as an individual ekhaya laphila khona is part of the nation. So in other words umuntu ngemuntu uNkulunkulu has got a message to say about each and every person. Ngabe usekhaya ungumake ngabe ungibabe umshado awuhambi kahle la ukhona simakathe une message yakho la ithumelako through the prophet bakhe kuze sitakale wena nelikhaya lakho nemndeni wakho wayishaya isikhongosini phephethe yevakala impela now lo mbuto ngubutila because of some researchers lafuna researcher nabanye labafuna kwati kangcono we have talked about it now as a prophet wena in your account wethu ubitwa kanjani how do you get this calling utawuchaza le prophet ngetigaba ke kubitwa nalokuyongeni kodwa nje for the interest of nange umbukele ekhaya umprofeti ufika kanjani kuba ngumprofeti yourself moloyi umbuto lomuhle kakhulu lo ngitawuphendula bhuti omkhulu nje ngibe straight to the point egameni lika Jesu ngoba labanye bantu they don't understand indaba i-calling ukuthi i-calling babitwa kanjani bantu egameni lika Jesu lokwami moloyi mina I'm not a prophet by kubekwa noma ke noma by kuthiwa yini impartation noma by impartation but mina moloyi I'm a prophet by birth ngitelwe nalento moloyi egameni lenkosi so mangitalwa moloyi kukhula kwami nje nami ngisakhula beku strange kakhulu kube umntalo okhona lahle
emahlelweni ayifakaza lendaba ngoba umntana Molweni makasakhula nje uyayimbona ukuthi lo mbala lona wehlukile akafani nebantwana bonke nekudlala kwakhe kwehlukile nje akufani nebantwana bonke noma sithandaza nje tilo letentako incane siyavuma but dithi kwehlukile lokwakhe akufanani Molweni nabanye abantwana so ke bhuti omkhulu ngisakhula ke my brother ngisakhula kwendeka tinto onkulu ukubonakalisa empilweni yami lesikhathi bekuba ne encounter naNkulunkulu through Emma visions my brother usulele pusheni ubone ingilosi iphethe lahle ibeke lwimini lwakho ubone ingilosi iphethe something like of a stick isibeka etinzebe temlomo takho iconfuseana nokuthi how come ngilele busuku ngibone le tinto leti egameni lenkosi so the encounter naNkulunkulu ngithola ukuthi ngathi phutha tinto ngimncane but phutha tinto tenteke bhuti omkhulu ngibone tinto even nangebatali bami lombala laba ngitalako mangabe baqabele bodwana there is something must there is someone osemkhathini wabo lofuna behlukanisa ngibone umuntu asemkhathini wabo bona bafulathelene lomnyabukele so it's how I became a prophet my brother no yevakala phephethe ngicabanga ukuthi baye babuke phethi a prophet is born amen asisho ukuthi ndawaqhotshwa noma wa impact of prophet you are also a prophet kodwa ke kunamehluko ngobe sesekubekwa le digaba talaba prophet ngehlukana kwabo egabeni konke now phephethe ngifuna nje kushaba kanya nje imibuto lemibili bese ngidayihlanganisa ngoba ngiva ungathi ke iyafanana ukuthi mhlawumbe siyathi ukuthi kune Old Testament kune New Testament manje and now we are operating in the New Testament so according to your own understanding in prophet ngoLokho kulikasana muhla kule New Testament ba prophets ba relevant yini noma sekugcile kusikune ba apostle akade baseqezele ukuthi abhuti omkhulu no bengisaqhubeka prophet kodikala ngiloko ukuthi kuthiwa ke sekunaba apostles sekuthiwa kunjani ba prophet abasafuneki kwekasana ngoba they were relevant in the Old Testament mhlawumbe cishe kungaba ngiloko nokuthi wena yourself Ungulo mpophetho sikhaza manje noma solo uoperator kulo bapophethi labadzala lesikhaza bo Elisha labo Elijah ngiyabonga bona lo mbuto ngoba ngubutela lababhalile lapha kumele ngubute prophet kahle siyabonga bhuti omkhulu umhle kakhulu lo mbuto wakho Moloyi indzaba yemprofeti ba prophet bayitolo in the Old Testament ngawukhuluma nje ngabo bhuti omkhulu ukuthi ba prophet bayitolo in the New Testament kahle kahle ba prophet Moloyi akusiyo into lensha into lenzana ngoba naNkulunkulu nesive sakhe before ubeka sihola ngeba prophet sikhumbula kahle Molweni ngokuthi na Mose was a prophet egameni lenkosi Mose nguye uNkulunkulu lamthumela eGibhithe wathi akahambe akhulule abantu bakhe lokukhulula Molweni bantu yinto vele uNkulunkulu aqobe ba prophet bayente egameni lenkosi ukukhulula abantu umprofetiso the liberation of people egameni lenkosi the deliverance yebantu so uNkulunkulu uthi Mose hamba ubakhiphe and Mose sowufile egameni lenkosi uyaqhubeka Joshua egameni lenkosi nalomsebenzi so ba prophet bonke labo egameni lenkosi ngiye bhuti omkhulu kahle kahle ba prophet bayitolo in the Old Testament bekungabantu uNkulunkulu akhuluma ngabo esiveni sakhe egameni lika Jesu Kristu bebathile ukuthi uNkulunkulu ukuthi badelive bantu bakhe bakhulume bantu bakhe baphinde Molweni bathule nema warnings baphinde futhi mhlawumbe bakhulume nangelikusasa ukuthi uNkulunkulu is angry and utawenda naku bhuti omkhulu egameni lika Jesu Kristu so ngalawo magama ngithi Molweni kahle kahle laba bayitolo ba prophet ngisolo ngi-align kina ngisasebenza ngendlela abe basebenza ngayo egameni lika Jesu Kristu ngoba Molweni umprofeti umuntu uphinde akhulume nangalokuhle akakhulumi lokubi kuphela mangabe uNkulunkulu asasiqolela sive sakhe uthumela abantu uthumela umprofeti ukuthi asho athi uNkulunkulu wasezulwini sokuvile ukhala kwenu sokuvile imkhuleko yenu sowehlile utanikhulula manje prophet ukhuluma indaba yokuthi as a prophet you are born a prophet yes Lord now as umprophet lotelo utelwe nalento and uyayidiscover uyakhula uyangenela lenkonzo yaNkulunkulu kuze be manje abantu bayakhululeka now we have a problem because the office noma the office lebu prophet yinto leseyicommon kakhulu lamalanganyalo kodwa noma idume kabi
ba prophet bemanga noma ke false prophet Yeah. naba prophet bebutibeka bakhona yini vele kulethi ikhathi tanamuhla Yeah. labo ba prophet leko nokuthi ke labo prophet banyalo njengoba lo mbhalo babhala ukuthi ba authentic yini Yeah. noma akusi ngoba kuyavela nje umsathi ngisangiprophet isibani so and so ngingumprofeti so and so labaye baze bafuna ku stage emanga ukuthi siye ngebantu ukuthi asambe siye kuphi siyo stage umlingo kuze kutoba kanje azoyichaze prophet bakhona indlela ba prophet bemanga na kulethi khathi namuhla asichaze futhi asichaze ngelivini kaNkulunkulu futhi ufundele akuze incwadi ya Matthew 24 verse number 11 egameni lenkosi sitawube sichaze ngale livini kaNkulunkulu siyekele livini tikhulumene bangaze bathi sesibethu Matthew 24 verse number 11 verse number 11 yes Matthew 24 verse 11 kufundisela kanjena ke lithi yawuvela abaprofeti bemanga labanyenti bedukise abantu labanyenti lisho kanjalo uphele phansi futhi omkhuleleni yawuvela abaprofeti bemanga labanyenti badukise bantu labanye so moloyi indzaba yeBhayibheli li prophetic moloyi okay iBhayibheli jina lo dalibhalwe ngesiprophet so lo mbuto wakho uthi bakhona ba prophet bemanga so mangathi ke moloyi mina ba prophet bemanga kude ngabe ngiyimi lo sangomqambi manga ngoba iBhayibheli lithi lona kutawuvela kubani ba prophet bemanga leBhayibheli lithi batawudukisa labanengi abantu bayawuduka inkumbi abantu so ke moloyi ungakhanza amabandla futhi omkhulu agwele bantu kuphithitela kunje utholela ukuthi labantu bonke labo badukiswa nje indvodza yini ibaholela kuphesogwene kufeke lokunguna phakathi so indzaba lemoloyi yaba prophet bemanga indvo lekhona alright ngicela ukuthi uyaphendula lapha ekhaya ukuthi eba prophet bemanga indvo lekhona waze nje umbona ongasakhulumi lethi siteka kodwa sekhaya esulwini nalokunye wase ulandza lokuya ngaphasi sesishona ngaphasi kwemhlaba kusho ukuthi ke bakhona ba prophetic laba kanjani sesizawufika lapho modelo lokhu babona kanjani ngiya lapho prophetic kahle umuntu wamuda lapho ukuthi ke njengoba sizibemanga sibabona kanjani njengoba sekudumile kusi labanye sebaze baphikela lo nkulunkulu labanye sebasi akekho Jesu labanye sebasi njani sicela sichaze na timbawu ba prophetic bemanga usese nangela lapha ekhaya akhona ukuthi bona ukuthi usahamba yona indlela ekhona noma uyakunayile egcwele abantu labaya endase sogwe moloyi asikale lapha my brother indzaba yaba prophet bemanga into lekhona and kulula kumbona umprofeti wemanga moloyi kulula kumbona umprofeti wemanga my God imessage yakhe kokanje umbamba ngemessage yakhe because now imessage yemprofeti it must be aligned with the word because uNkulunkulu moloyi uNkulunkulu akusiye uNkulunkulu esiphithi ngivaka uNkulunkulu moloyi ngeke asho amagama aphinza tipikse yena ngosiyami angibekise futhi omkhulu uthi uNkulunkulu mina ngiNkulunkulu lonesquare angifuni kubhicwa nalabanye boNkulunkulu kusho livla uNkulunkulu kusho iBhayibheli batangisola ke moloyi basengiqalile kusho iBhayibheli lithi mina ngiNkulunkulu lonesquare angifuni kubhicwa nalabanye boNkulunkulu mase kufika umprofeti asa introduce emadlodi khona la khathe solveni athi khontani bakini labalala kuthunyata kini timthamdani uflathele kuba bemkhulu bakho bona ukuthi there is a problem because the Bible lithi labafile sebethe umvuzo sebethe kukhunjulwa abanasabelo kulabaphilayo sebagathe lisuku lwabo lekuhlulelwa nanalapho so when the prophet akhuluma emagama la against the word of God phela ubone ukuthi hayi njengoyo ngemfele ephinziwe ngosiyami egameni lika Jesu Kristu kulamalanga moloyisi semalangeni lamabi kakhulu so moloyi ngitsike how to see ukuthi lo mprofeti authentic or not lo mprofeti imessage la ishumayela kufuna iglorify uNkulunkulu noma inithe edumo uNkulunkulu kamse uNkulunkulu hayi sesinenkinga moloyisi ba prophet balamuhla bhutlo omkhulu sebaphakamisa bona kakhulu le message la ishumayela kosengayi ngosiyami ngifila amadimoni ngibuye Moria mina ngihambile ngiyilangile mina ngibuya kuphinda kuphi ngosiyami ufuna kumakethwe yena nje la lisondo bathi ukuthi lo uNkulunkulu senguye lo uNkulunkulu so now khona ubone khona lokho ukuthi ke there is a problem manje lokhona egameni lika Jesu ngoba umprofeti moloyi ufuna labantu abashumayela insinziso because now sesileke ukuthi lamasonveni we
we are no more preaching salvation, Ngivaka. but we are preaching about us. About us. Yeah, sishumayela ngathi netimoto lesinato, nemali lesinayo, nemabhizinisi lesinawo. Asisashumayeli ngaKristu akhulula umuntu. Baze ba bodyguard labanye ubone ukuthi sekumatima vele but see the big question is the concern about the behavior of today's prophets man. Ngeke ngasakhuluma ngathi labaningi sebayasonela lenkonzo yebaprofeti ingabe na usho kanjalo prophet unga refer to into enloti bona uthi usuka usho uthi sebaningi abakhola sebasonela lenkonzo yebuprofeti kanti le calling nale obviously limcofa uthi kumele ngabe liyahlonipha molo ngiyabonga kakhulu bhuti lomkhulu nawe mbuke lapha ekhaya egameni lenkosi lenza babhuti lomkhulu lamalanga lesiphila ngawo baprofeti balamuhla bhuti lomkhulu abasaba bafuna ifame one kwesibili bafuna ifollowership lanzelwa abantu labanengi egameni lenkosi bafika esigabeni la khona bashumayela the message lengaveli uNkulunkulu but the message lechaza abantu ngoba iBhayibheli molo lithi ngemalanga egcina kuyovela ebaprofeti bemali lithi nebantu basikhathi leso bayathi ikhetha abafundisi babo labafuna babashumayele egameni lenkosi so nebaprofeti balamhlanje labo sebashumayela ke message letawuchaza labantu bhuti omkhulu so baphinde molo bathi promote bona emabandleni abo egameni lenkosi baphinde moloyiba yeyinkosi yami baphinde ebhuti omkhulu lesono basidla kumkelele nkosi yami lesono umuntu asidle ebhuti omkhulu umuntu engasabi kuphatha sigujana nje ayengubeli bandla afika abite madoda kiyo laxhasa endlini yaNkulunkulu abite bogogo omkhulu bakhe labakathe balala bhuti omkhulu lasondleni moloyi umprofeti simethembile emaqala left sawuboshiwe usele bo rape bomani laundering moloyi so lento iyasonela my brother into lena ngiyesaba bisa develop ekhaya ukuthi umprofeti ukhuluma indzaba ukuthi ubabona ngani laba prophet bemanga laba udukisa abantu labaningi akubasho umprofeti noko kusho leli live la uNkulunkulu la kulo Matthew 24 ukuthi bayofika babe baningi number 2 bayodukisa abantu labaningi so ngiyacela ukuthi uyaqaphela lapho ukuthi ke wena ukuphi ngicela ukukhumbuza ababukeli ukuthi ke umprofeti kaNkulunkulu ukhona embekelweni uyathandazela bonke abantu labagulako labanedinkinga sebashawe edimo empilweni ekushaya imisindo ekhaya ukhona kulala ebusuku kude kuthula umprofeti kaNkulunkulu ukhona ke kutokhulekela thazele bonke abantu njalo ke ngalesithathu kanjona ngemgcibelo ngiyacela ukuthi usukumele impilo yakho ngoba impilo yakho iyasukunyelwa ngifuna ke prophet ke ukuthi ke sengigoqoda manje ikakhulu indzaba yokuthi sibone ukuthi baphovela abaningi khazi sebente ukhonda kube ngathi seyicult ungathi lento into loyijoinako labanye esivile ukuthi bethwele nabo konke lokho ngiyafuna nje ukuthi ungisamarizele lapho nalobungodi bekuserva and being pass kwemuntu lo wethwele usukuyingodi ngani ngaphambi kokuthi abantu sibatshele ukuthi ke indlela ibheke kuphi amen molo ngiyabonga kakhulu bhuti omkhulu this is a very powerful and very important question egameni lika Jesu it is very molo heartbreaking and ukuthi lento ifika isigabeni la khona ikudlalwa ngetimpilo tebantu kakhulu angifuni molo ukujustify nekungcola lokwentiwa nge-prophetic office angifuni ukuembrace ngithi i-prophetic ikahle i-prophetic njani so labanengi molo now they've become they've tend to be religious charlatans khona lo muntu lona la kubantu uthi vete ungathi unjeka nasinje uthi vete ungathi une powers la njeka nema powers kude so explain to abantu la labahluphekile labakhuthanzane nalabagulako ngenza bayihlupheka kwabo so ayisiko kahle molo lento le kwangathi nje uNkulunkulu angasisita ngoba lento ihambe molo iaffect ikakhulu nayo ireligion yebuKristu ukuthi bantu badlale kakhulu ngale office lesprofeto egameni lika Jesu ngoba labantu molo asebethe ukukholelwa kubaprofeti because sebadlalwe kakhulu la ngephandle nayo lenza sebalimele kakhulu sekunengi athi
wathi umprofeti khipha imali engaka ndakwendela kuthi khipha bisa imoti yakho uNkulunkulu uthi nikela ngayo uyayibona into leyo ekhaya kusele kude kudla imali ngomprofeti akathembisile kungenteki so ke bhuti omkhulu kubantu abasabethemba prophetic abasathembi sekufikela abaprofeti mbamba laba baNkulunkulu qobo labo nabaNkulunkulu labagqobile ukuthi bato basita egameni likaJesu Kristu so ke ngithi my brother Nkosi yami it is very painful lento lekakhulu ngoba nesive nje ikakhulu ne society mawuthi ngoba thola moloyi umuntu vele uzakhethela kuyela nalokholo ahlale ekhaya athi ngamane ngihlale phansi uthi ngasize ngumprofeti kanjena mina uyabona lefana nale ngalokuthi labaningi sebalimele kodwa ke siveza seKhaiswatini isikhathi nenzawo nelithuba konke kwenteka ngaso zonke isikhathi kulelithuba nesikhathi lesikuso ukhona ke umprofeti la embekelweni lobekelwe lesimo lobhekane naso akukhathalekile ukuthi bese uhambe sigaba lesinganani so uhambe inyanga uhamba abaprofeti so ubuya ngisho kubona Nigeria lombala bathi impilo solo imenza wonye bonke bakhuluma lokho nalokuthi nibadilunge asowunikete nje nali lithuba unikete nangu enkulunkulu aprophet hlule emadimoni long Jehova lonkulunkulu lobusa ezulwini umane nje uthi nangimine ngitobuka nasimo sempilo yami kanti lena ngabe futhi usadoubt wena usafuna azosashele ngesonto lapha itule embekelweni so to ubona nje kuphela utaseke uyadibukela ye1 on 1 saying ngeke ukubona ngalesibili asosukume nje angisho ukuthi shiya libandla lakho ngithi nje can you come and visit and say asengihambe nje ngiyovana ngayimandi uyawujika ungafanani ngiyacaba bethe ukuthi sisamarize sivale sedaba babukele emakhaya nale mhlabele ngakakubuthi kona bofisa mhlambe kwendlulisa lapha babukele kushe my brother sokucover konke kwami nje ngaba ngoloko ukuthi ngisho lokho ukuthi dikhona indlela ukuthi ungasheshe uyilungise lento le ngoba moloyi lo muntu obukile ngangawuphendula lokho ukuthi kuyingodi moloyi kuba ngephansi kwemuntu lo ngilesimo lesikhuluma ngaso la ngoba moloyi umuntu lowethwele uma ukwethala utransferable uma ngabe ethwele spirit sakho uyasithatha nawe asebende ngaso mangabe nje ungumzalwane lwephasi kwemprofeti lothwele automatically inhlanhla yakho ayisekho automatically inhlanhla yabantu abakho ayisekho seyisebenza etithikweni side egameni lenkosi so ukuthi ke qaphelisisa ukuthi ingabe ngulonjani umprofeti lokubeka sandla ngoba lokho bekwatandla nje baprofeti labanye labethwele labanye labangasibo baNkulunkulu uyahunguleka labanye ngolwesi bahungulekile lomnye umuntu ubaselo make unani so kwadla kangaka lo make angumfati ebandla ngani wabekwa sandla umuntu onemoya wesiphingi yayibona yangena lento yila kuyi so hlala emva ngijikida nje uyalala nemathosa lehlukahlukene akasakhona ulana nendoda phela akasenelo basi lento sayinandi na usayibona noma indodza noma ngumfati noma yini nje ikhuluma ihamba ibhekele yabe yodwana hayi indvodza sayinandi bayihungula mololo balelise bhuti omkhulu kubabukele ekhaya sisiyembukele ekhaya noma kunjalo baprofeti sebatibeka baprofeti sebalithengisa livangeli baprofeti sebenta tonke tinto leti against live la uNkulunkulu kepha ikhona insali mololo ikhona insali uNkulunkulu noma ngathiwa sekwendekele mhlawumbe but iba khona insali la uNkulunkulu ayiphakamisela leso sathi leso sivayise umbukele mololo ekhaya no nasi siyavalisa ebabukele emakhaya sasema ukuthi ke nithotile ngiyacela ukuthi nanzele ke emakhasi yemprofeti kuze utokwathi ukuthi ke akhule ngila sifaka khona tonke inshumayelo the prophecies ekukhuthata ukuthi na ubona ebandla uNkulunkulu kwelimangaliso utawukhuthazeka nawo ukwathi ukuthi ugcine usukuma uhambe uyodibana nemprofeti ukuthi nombolo temprofeti ngito utibona ukuthi awutishayela ubhuke iappointment prophet ngicela ukubona bese uyakhona ukusita kumprofeti ukuthi tonke ngitimo lobhekane nato ngaphandle ke kwalaba labathi bafuna ukuthi bakhanyisele ukuthi kwamatabo lesibheke phansi cha akakwenzi kumprofeti lokho nami ke ngiyavalisa nesale kahle baphayi nobukele ekhaya sithatha kufa Amen.